Hello children, today we are going to learn poem These Simple Things written by Ruskin Bond. He is an Indian author of British descent. He got Padma Bhushan and Padma Shri award. His poems are so simple and nice. Here is a small one titled that poem is These Simple Things. Before going to that poem, we will learn some new words of the poem. Here it is. New words: simplest, patch, nest, matter, laughter, favorite, grow, cricket, nook, bounce, shower, rainbow. One more time, I'm going to repeat it. Simplest, patch, nest, matter, laughter, favorite, grow, cricket, nook, bounce, shower, rainbow. Okay children, in your textbook, poem number 2, These Simple Things. Okay? The simplest things in life are best. A patch of green, a small bird's nest, a drink of water, fresh and cold, the taste of bread, a song of old, these are the things that matter most. Here, Ruskin Bond, poet, going to say that a little bit surrounding the simplest things. For example, in the first stanza, he is trying to say that a patch of green, greenery iruvantaddu, that is a simple thing. A small bird's nest iruttalva, ishtu chanagi create agirate bird. Bird got a great skill, God gifted great skill to build a nest. Birds ege that a skill anna with their beak, beak inna en madutte adu nest anna ಕಟ್ಟತ್ತೆ, ಹೌದಾ? ಸೊ ದ್ಯಾಟ್ ಈಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಅ ಗ್ರೇಟ್ ಸಿಂಪಲ್ ಥಿಂಗ್. ಅ ಡ್ರಿಂಕ್ ಆಫ್ ವಾಟರ್ ಫ್ರೆಶ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಕೋಲ್ಡ್. ನಮಗೆ ಯಾವಾಗಾದರೂ ತುಂಬ ಬಾಯಾರಿಕೆ ಆಗಿರುತ್ತಲ್ವ, ಆವಾಗ ನಾವು ದ್ಯಾಟ್ ಕೋಲ್ಡ್ ವಾಟರನ್ನು ಕುಡಿದಾಗ ಹೌ ವಿ ಫೀಲ್? ಯಾ, ವಿ ಫೀಲ್ ವೆರಿ ಗುಡ್. ಓಕೆ, ಆರಾಮ್ ಅನಿಸುತ್ತೆ. ದ್ಯಾಟ್ ಈಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಅ ಸಿಂಪಲ್ ಥಿಂಗ್. ದ ಟೇಸ್ಟ್ ಆಫ್ ಬ್ರೆಡ್, ಬ್ರೆಡ್ ತಿನ್ನಬೇಕಾದ್ರೆ ಅದ್ರ ಮೇಲೆ ಜಾಮ್ ಹಚ್ಕೊಂಡಾಗಲಿ, ಬಟರ್ ಹಚ್ಕೊಂಡಾಗಲಿ, ಅಥವಾ ಹಾಗೆ ಬ್ರೆಡನ್ನು ಫ್ರೈ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ತಿಂದಾಗೂ ಕೂಡ ನಮಗೆ ಅದೇನು ಅನಿಸುತ್ತೆ, ಇಟ್ ಫೀಲ್ಸ್ ಗುಡ್. ದ್ಯಾಟ್ ಈಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಅ ಸಿಂಪಲ್ ಥಿಂಗ್. ಅ ಸಾಂಗ್ ಆಫ್ ಓಲ್ಡ್, ಓಲ್ಡ್ ಸಾಂಗ್ಸದ್ದು ಕೂಡ ನಮಗೆ ಅದೇನಾಗುತ್ತೆ, ತುಂಬಾ ಮಾವಲಸ್ ಅನಿಸುತ್ತೆ, ಕೇಳೋಕ್ಕೆ ತುಂಬ ಇಂಪಾಗಿರುತ್ತೆ. ದ್ಯಾಟ್ ಈಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಅ ಸಿಂಪಲ್ ಥಿಂಗ್. ದೀಸ್ ಆರ್ ದ ಥಿಂಗ್ಸ್ ದ್ಯಾಟ್ ಮ್ಯಾಟರ್ ಮೋಸ್ಟ್. ಈ ಸ್ಮಾಲ್ ಸ್ಮಾಲ್ ಥಿಂಗ್ಸದ್ದೆಲ್ಲ ಏನು ಅಂದರೆ ತುಂಬ ಮ್ಯಾಟರ್ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಈ ಫಸ್ಟ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಜದಲ್ಲಿ ಪೋಯೆಟ್ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ವಾಟ್ ವಾಸ್ ದ್ಯಾಟ್? ಐ ಆಮ್ ಗೋಯಿಂಗ್ ಟು ರಿಪೀಟ್. ದ ಸಿಂಪ್ಲೆಸ್ಟ್ ಥಿಂಗ್ ಇನ್ ಲೈಫ್ ಆರ್ ದ ಮೋಸ್ಟ್, ಇಟ್ ಮೀನ್ಸ್ ಮೋಸ್ಟ್ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್. ದೀಸ್ ಆರ್ ಸಿಂಪಲ್ ಥಿಂಗ್ಸ್. ಅ ಪ್ಯಾಚ್ ಆಫ್ ಗ್ರೀನ್, ಅ ಸ್ಮಾಲ್ ಬರ್ಡ್ಸ್ ನೆಸ್ಟ್, a drink of water fresh and cold, the taste of bread, a song of old, these are the things that matter most. In the next paragraph, next stanza, the laughter of a child, a favorite book, flowers growing wild, a cricket singing in a shady nook, a ball that bounces high. In the next stanza, what poet trying to say that? A laughter of a child. ಯಾವಾಗ ಒಂದು ಮಗು ನಗ್ತಾ ಇರುತ್ತೆ, ನಿಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಚಿಕ್ಕ ಚಿಕ್ಕ ಮಕ್ಕಳೆಲ್ಲ ಇರ್ತಾರೆ, ಹೌದಾ? When they smile with a loud voice,
With the blinking eyes, it feels very good for us. A favorite book, ಯಾವುದಾದ್ರೂ ಫೇವ್ರೇಟ್ ಬುಕ್ ಇದ್ದರೆ ಅದನ್ನ ರೀಡ್ ಮಾಡೋಕ್ಕೆ ನಮಗೆ ತುಂಬ ಇಷ್ಟ ಆಗುತ್ತೆ. ಫ್ಲವರ್ಸ್ ಗ್ರೋವಿಂಗ್ ವೈಲ್ಡ್, ಫ್ಲವರ್ಸ್ ಮೊಗ್ಗಾಗಿರುತ್ತೆ ಹೌದಾ, ಅದು ಯಾವಾಗ ಫ್ಲವರಾಗಿ ಗ್ರೋ ಆಗುತ್ತೆ, ದ್ಯಾಟ್ ಲುಕಿಂಗ್ ವೆರಿ ನೈಸ್. ಅ ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಸಿಂಗಿಂಗ್ ಇನ್ ಅ ಶೇಡಿ ನೂಕ್. ಓಕೆ, ನೂಕ್ ಮೀನ್ಸ್ ಅ ಶೆಲ್ಟರ್ ಪ್ಲೇಸ್ ಇನ್ ಅ ಕಾರ್ನರ್. ದ್ಯಾಟ್ ಒನ್ ಕ್ರಿಕೆಟ್, ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಮೀನ್ಸ್ ಅ ಸ್ಮಾಲ್ ಇನ್ಸೆಕ್ಟ್. ಜೀರುಂಡೆ ಹುಳ ಇರುತ್ತೆ ಗೊತ್ತಾ, ಇನ್ಸೆಕ್ಟ್ ಇರುತ್ತೆ ಗೊತ್ತಾ, ಅದೇನು ಮಾಡುತ್ತೆ ಅಂದರೆ ಒಂದು ಶೇಡಲ್ಲಿ ಹೋಗಿಬಿಟ್ಟು ಸಿಂಗ್ ಸಾಂಗನ್ನು ಸಿಂಗ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇರುತ್ತೆ. ದ್ಯಾಟ್ ಫೀಲಿಂಗ್ ಈಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಅ ಸಿಂಪಲ್ ಥಿಂಗ್. ಅ ಬಾಲ್ ದ್ಯಾಟ್ ಬೌನ್ಸಸ್ ಹೈ, ಒಂದು ಬಾಲನ್ನು ಬೌನ್ಸಿಂಗ್ ಮಾಡ್ತಾ ಮಾಡ್ತಾ ನಾವು ಆಟ ಆಡ್ತಿರ್ತೀವಿ ಗೊತ್ತಾ, ತುಂಬ ಜೋರಾಗಿ ಬೌನ್ಸ್ ಮಾಡಿದಾಗ ಹೇಗೆ ಮೇಲೆ ಹೋಗುತ್ತೋ ಅದನ್ನು ನೋಡಿದಾಗ ಇರುವಂಥ ಫೀಲಿಂಗ್, ದ್ಯಾಟ್ ವಾಸ್ ದ ಗ್ರೇಟ್ ಫೀಲಿಂಗ್ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪೋಯೆಟ್ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ದ ಲಾಫ್ಟರ್ ಆಫ್ ಅ ಚೈಲ್ಡ್, ಅ ಫೇವ್ರೇಟ್ ಬುಕ್, ಫ್ಲವರ್ಸ್ ಗ್ರೋವಿಂಗ್ ವೈಲ್ಡ್, ಅ ಕ್ರಿಕೆಟ್ ಸಿಂಗಿಂಗ್ ಇನ್ ದ ಶೇಡಿ ನೂಕ್, ಅ ಬಾಲ್ ಬೌನ್ಸಸ್ ಹೈ, ದ್ಯಾಟ್ ಆರ್ ಆಲ್ ದ ಗ್ರೇಟ್ ಸಿಂಪಲ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಇನ್ ಅವರ್ ಲೈಫ್. Moving on to the third stanza. A summer shower, a rainbow in the sky, the touch of loving hand and time to rest. These simple things in life are the best. In the third stanza, poet trying to say that a summer shower, tumba summer, ಬೇಸಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಏನಾದರೂ ಮಳೆ ಬಂದುಬಿಟ್ರೆ how we feel? ಓಕೆ, ಇಟ್ ಫೀಲ್ ವೆರಿ ನೈಸ್. ಆ ಮಳೆ ಬಂದುಬಿಟ್ಟು ದಟ್ ಭೂಮಿ ಮೇಲೆ ಲ್ಯಾಂಡ್ ಮೇಲೆ ಬಿದ್ದಾಗ ದ್ಯಾಟ್ ಸ್ಮೆಲ್ ವಿ ಫೆಲ್ಟ್ ವೆರಿ ನೈಸ್. ಓಕೆ, ಸಮ್ಮರಲ್ಲಿ ಮಳೆ ಬಂದಾಗ ಆ ಫೀಲಿಂಗ್ ಇದೆಯಲ್ಲ, ದ್ಯಾಟ್ ಈಸ್ ಅ ಗುಡ್ ಫೀಲಿಂಗ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಇಟ್ ವಾಸ್ ಅ ಆಸಮ್ ಫೀಲಿಂಗ್. ಅ ರೇನ್ಬೋ ಇನ್ ದ ಸ್ಕೈ, ದ್ಯಾಟ್ ಟೈಮ್ ರೇನ್ಬೋ, ಸೆವೆನ್ ಕಲರ್ಸ್ ರೇನ್ಬೋ ಸ್ಕೈಯಲ್ಲಿ ಬಂದಾಗ ದ್ಯಾಟ್ ಸೀನ್ ಲುಕ್ ವೆರಿ ನೈಸ್. That is also a great thing. A touch of loving hand. Mama namge tumma preeti maadbekadre hug maadodagli mudd maadodagli a loving hand irutthalva, that is the great thing anta helta idare. And time to rest, tumba work maadbittu naavu bandu rest thogota irthivalva, that rest time is also a great thing and as well as a simple thing. These simple things in life are the best things. Overall, here Ruskin Bond saying that a summer shower, a rainbow in the sky, the touch of loving hand and time to rest, these simple things in life are the best. Overall, Ruskin Bond in helta idarandre, in our life small things are the simple things, but these are the best things. In the first stanza they told that patch of green, bird's nest, water, fresh cold water and song of old. In the second stanza, a laughter of a child, a favorite book, growing flower and cricket singing in a shady nook. These are the simple things and the great things. In the last, summer shower, rainbow and a loving hand of a mother, okay, and a time of a rest time, that is the great thing. These are the simple things. Okay, one more time I'm going to read that poem, just check out once. The simplest things in life are best, a patch of green, a small bird's nest, a drink of water fresh and cold, the taste of a bread, a song of old, these are the things that matter most. The laughter of a child, a favorite book, flowers growing wild, a cricket singing in a shady nook, a ball that bounces high, a summer shower, a rainbow in the sky, the touch of a loving hand and time to rest, these simple things in life are the best.